Selamun aleyküm. Evet, bugün beraber Hello Games'i konuşacağız. Light No Fire'ı konuşacağız. Bayağı bir derinlemesine inceleyeceğiz. Şu ana kadar çıkan duyurulardan, No Man's Sky evreniyle ilgili yaptığım analizlerden hepsini pekiştirerek güzel bir sunum yapacağım. Gerçekten çok güzel bir oyun geliyor. Onu size en başından söyleyeyim. Evet, şimdi size bu video boyunca yalnızca oyunun ne sunduğunu değil, aynı zamanda Hello Games'in geçmişte yaşadıkları No Man's Sky döneminde nelerin doğru, nelerin yanlış gittiğini ve bu yeni o tecrübelerle birlikte nasıl şekillendiğini de tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Light No Fire. Hello Games'in 12 Aralık 2023'te duyurduğu fantastik temalı açık dünya hayatta kalma oyunu. Zamanında biliyorsunuz No Man's Sky'ın da bu konuda çok büyük bir iddiası vardı. Büyük geniş bir evrende geçen bir oyun kafası. Light No Fire'da bu iddia dünya büyüklüğünde tek bir gezegen halinde olarak karşımıza çıkıyor. Yani bildiğimiz açık dünya oyunlarından çok daha büyük, çok daha çeşitli, çok daha organik bir evrende geçiyor. Bu noktadan diğer noktaya gitmek için gerçekten yolculuk yapıyorsunuz. Hatta okyanusları geçmek için büyük gemiler ve takım kurmamız gerekeceği falan söyleniyor. Yani o kadar büyük ve ciddi bir iddia var ortada. Hello Games bu oyunu anlatırken basit bir hayatta kalma oyunundan ziyade bir fantastik keşif simülasyonu tanımlaması yapıyor. Ejderhalar, büyülü yaratıklar, farklı ırklar, görevler, RPG unsurları hepsi tek bir devasa gezegenin içinde toplanıyor. Şimdi gelelim oyunun temel yapısına, yani oyunun bize vaat ettiklerine, yani neler yapabileceğiz, yani nasıl bir deneyim yaşayacağız bu oyunla birlikte, onu da birazcık inceleyebiliriz. Bu oyun birazcık hayatta kalma, keşif, RPG deneyimi sunacak bize. Özgürce dolaşabileceğiniz dünya büyüklüğünde harita, binek olarak kullanabileceğimiz ejderhalar ve diğer böyle random yaratıklar olacak anladığım kadarıyla. İnşa sistemi gibi, üst kurma gibi sistemler olacak. Yani çok oyunculu deneyim olacak tabii ki de. Birden fazla oyuncu aynı gezegeni paylaşabiliyor. Yani muhtemelen bir server mantığı olacak. Bu serverda farklı oyuncular da olacak. Tabii bu kısıtlı olabilir, yani bu server sistemleri biraz daha netleşmesi gerekiyor. Bu konuda bir şey söylemiyorum. Yani düşmanlar, yaratıklar, gizli bölgeler ve keşfedilecek yüzlerce farklı alanlardan bahsediliyor. Dinamik hava durumları ve gerçek zamanlı gün, gece döngüsü de tabii ki de oyunun içeriğinde olacak. Fakat burada benim dikkatimi çeken şey aslında burada tam olarak bize gerçek bir dünya deneyimi sunacakları ve bu deneyimi yaşarken muhtemelen hayatta kalmamız gerekeceği bir oyun olacak. Tabii ki de fantastik bir dünyası olması da gerçekten farklı bir hava katacak oyuna diye düşünüyorum. Yani şimdi burada hikayeyi anlamak için biraz geçmişe gitmemiz gerekiyor açıkçası. Hello Games oyun dünyasında hem büyük bir vizyon hem de büyük bir kaosun sembolü haline gelmiş bir isim. Yani çünkü No Man's Sky ilk çıktığında vaat ettiği birçok şeyi karşılayamamıştı. Yani mesela E3 fragmanlarında gösterilen birçok özellik çıkış sürümünde yoktu. Evren dolu ama aynı zamanda boş hissettiriyordu. Yani şu anki tabii ki de gelen güncellemelerden ziyade oyunun ilk çıktığı dönemleri kıyaslarsak çok fazla eksik vardı. Multiplayer tarafı vaat edildiği gibi gerçek anlamda mevcut değildi. Ekonomik sistem ve görevler zayıftı. Yani oyun sonu tatmin edici değildi. Oyun teknik olarak sorunluydu ve performans sıkıntıları çoktu. Bu yüzden Hello Games uzun süre eleştirildi. Hatta oyun dünyasının en büyük hayal kırıklıklarından biri olarak anıldı. Fakat burası çok önemli. Tabii burada birçok kişi düşünecektir. Yani Hello Games ne yaptı? Herhalde pes etmiştir falan. Tabii ki de pes etmedi. Yani yıllarca oyunu geliştirmeye ve ücretsiz DLC'lerle oyuncuların en azından gönlünü kazanmayı başardı diyebiliriz. Yani tabii zamanında stüdyo sessiz kaldı, savunma yapmadı. Oyunculara laf yetiştirmedi. Yani birkaç yıl boyunca ücretsiz güncellemelerle oyunu resmen yeniden tasarladılar. Yani gerçek multiplayer geldi. Yeni biyomlar, araçlar, gemiler, üst kurma sistemi eklendi. Hikaye genişletildi. Atmosferik gezegenler, sualtı dünyaları, büyük yaşam formları, VR desteği, yani kocaman içerik paketleri ücretsiz olarak verildi. Yani bunun da altını çizmek istiyorum gerçekten. Hadi başlarda telafi için birçok şey ücretsiz yaptı ama özellikle son yıllarda getirdiği DLC'ler, güncellemeler gerçekten çok büyük emek içeriyor ve hepsini ücretsiz olarak çıkardı. Yani bu konuda gerçekten kendilerini aklamayı başardılar. Çok iyi bir kariyer yönetimi yaptılar, yani bu konuda herhangi bir şüphem yok. Yani ve sonuç olarak No Man's Sky oyun tarihinin en müthiş geri dönüş hikayelerinden birine dönüştü. Şu anda da hala aktif olarak güncelleme alıyor. Biz de zaman zaman bu güncellemeleri takip edip sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. İşte tam olarak Light No Fire'da bu tecrübeyle geliyor. Yani Hello Games artık çok daha temkinli. Mesela bu oyunu çok fazla hype'la duyurmadılar. Aşırı hype yoktu. Net konuşmalar oldu. Abartılı iddialar olmadı. Sadece böyle birkaç temel özellik duyuruldu. Çıkış tarihi verilmedi. Oyun tamamen hazır olmadan gösterilmiyor. Yani bu konuda bayağı bir tecrübelenmiş olduklarını görüyoruz.
Şimdi gelelim bu oyun bize ne sunacak? Yani bu oyunun amacı nedir? Birazcık Light of Fire için detaylara inelim. Çünkü bayağı ince detaylar var. Fragmanda da zaten arkadan size veriyor olacağım. Bayağı böyle devasa bir oyun geliyor. Onu size söylemek isterim. Ya bu sadece büyük bir harita olmayacak. Yani Earth Sized dediğimiz gerçek bir dünya haritasından bahsediyoruz. Çok büyük bir harita gelecek. Yani bunu tam olarak nasıl yapacaklar, nasıl optimize edecekler onu bilmiyorum. Tabii ileriki güncellemelerde oyunun duyurularında, YouTube videolarında birazcık daha tabii emin ve istikrarlı olduğunu görebileceğiz bu konuda. Onu da daha sonraki güncellemelerde beraber ele alacağız. Tabii açıkçası oyunda doğa olayları, mitler, yaratıklar yani birçok şey de barındıracak. Çok fazla keşfedilecek yaratıklar, bitki örtüleri, hava olayları çok fazla deneyim yaşatacak diye şu ana kadar elimizde bilgiler var. Yani benim açıkçası en çok dikkatimi çeken de ejderhalar. Fragmanda da görünüyor zaten. Yani biz bunları sadece besleyip büyütmeyeceğiz. Yani eğitmeyeceğiz. Biz bunları ulaşım aracı olarak da kullanacağız. Yani bu beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Fragmanı ilk izlediğimde bayağı bir hoşuma gitmişti. Bu konuda da bayağı bir beni hype'landırdı yani. Yani şimdi aslında işin birazcık da gerçekçi tarafına da bakabiliriz. Yani dünyanın büyüklüğü bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı ondan emin değilim. Çünkü yani dev bir dünya gerçekten çok cezbedici olabilir. Fakat içerik doluluğu çok önemli. Boş bir haritada hiçbir şey ifade etmez. Yani Hello Games'in bu dengeyi kurmak zorunda olması birazcık tedirgin ediyor. Yani mesela multiplayer ne kadar stabil olacak? Yani geniş bir dünyada çok oyunculu deneyim teknik olarak zorlayıcı olabilir. Tabi burada da birazcık denge önemli olacaktır. Bunu da ileriki güncellemelerde göreceğiz. Mesela RPG unsurları ne kadar derin olacak? Irklar, sınıflar, görevler bunlar yüzeysel kalırsa oyuncular eleştirir tabii ki de haliyle. Belli bir hikayesi, belli bir derinliği olması gerekiyor açıkçası. Bu konuda birazcık tedirginim. Bir de mesela oyun çıktığında gerçekten tam haliyle çıkacak mı yoksa yani böyle sürekli güncelleme alarak mı gelişecek? Bu da birazcık soru işareti. Bunu da herhalde bekleyip göreceğiz. Yani bu konular birazcık tabii ki de tedirgin ediyor. Fakat dediğim gibi daha önce de bahsettiğim gibi yani Hello Games'in No Man's Sky ile ilgili geçmiş yıllarda yaşadığı tecrübeler yani bu oyuna umutlanmamı sağlıyor açıkçası. O yüzden biraz da o konuda içim rahat. Evet benim anlatacaklarım bu kadardı. Light No Fire'ı inceleme yapmak istedim. Gerçekten güzel ve çığır açıcı bir oyun olabilir. O yüzden takip etmenizi tavsiye edebilirim, önerebilirim. Bence gerçekten tecrübeli ve keyifli olabilecek bir oyun geliyor. Bizi bekliyor yani. Ben buna inanıyorum. Daha sonradan gelecek güncellemeleri yine beraber takip ederiz. Güncelleme geldikçe ben takip edip size konuyla ilgili bilgilendireceğim. Evet benim anlatmak istediklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.